jotono no lamchogo ani o YouTube channel o ke tini ani exam tongo ke norok ang tini tam khai norok nai tong di ke norong thani ang an blog no cheng na sikang ma koyo norok nai tong khang ke norok subscribe khai je ge tong khang ke please ke norok ani o channel no subscribe khai di ang norok ni support nango norok go saimano ang o channel no puila se cheng drop please ki norok ni support nango norok ano support khai di kang tini o tam khai norok nai tong di kang norok bai malai sinai exam runa thang puru ke nai tong di do norok khalo wi ano channel no tab ki to ang ma khang shui na nai hingge ang exam runa ni thangi tongo tini bai hingge second day ingnai hingke internal exam runa bagi thangi tongo malai ti singkha so hingke norok bai ani exam bai norok bai malai ano norok khalok gi ani o blog no nai tong di do 2 hours later hingke exam bai handle bai kan ken tino hami tipin khanya hani oro habai jak A few moments later ko tini asake oris ka driver bai kokma banglai kha nogo phiro bai tong mani rang 100 sanwa no bang ti khaira phaina hani hai nung tange anu singa kri rang 100 sungma tang khaina ni mani ang no bang ti khaira phaina ni sano gang sakata are nangano da singka ba anu rang bang ti tong kre ne anu tong nang tam no sai dong ba anu rang bang ti tong ni sama salai mani ha lama wasake walai kha gang mo nong kuri lama te ko boli gana gana o nong anu pa thagi an boli o hama soi dia kabang ma kok no te ma walai kha ano khai kha nang oino borong tai ta khadi nong tama bo tamu amti da khai no rok borok no amti da khai ni main ka tamchin borok ni saimani da amti khai ka saimalang le to dinas ka kok ma bang lai kha bo bai gai ko hangoro mai khuri na kha mo jasina mai baza 12 seconds later lebu mukhai lebu ya 1 gram mukhai sai dong korang korai bak sai rakam kabang ma sang norok no kok sai khana nai tong ko sai khana ro no norok please can you channel subscribe khai di khana no mujung ke ke norok na bu ma koyo ang ko ro tui nang mani tui botol ta khono se kabang ma pai manong kho tam khai nai tui bahai mana ma bayas ke kostongo konse sana kokri tui pai ning ya khubun ning ya tong maya mai che ya tong man phono tui ning ya le tong maya salsa tui ning ya tong ine de busuk di her khoting o awani bagai rang kre ti phono je tong man bi phon pai manong jao ko khero ang thok bok sai raka ke o thok tunga thang o thok no tung ya sak ang don donai ke ko yang go shwabina kha te rupias helabina kha song ke no rok ngai tong di ang tam khai an thok tung khana thok tung kham ok ko tulung koi tong ham ke angoro tabu pias nai o pias no kahama ke koli nai asak pias to mo pungla kisa moji re nai pias no kisa korma khe nai ke abuni wala ang shwaben de nai tong de no rok khalobi ang thok rupur sute ganani pobi thangam
soybean by back sa reduction thok before so they really kange no muy rogo mix ngo no ang ka hamang ka kole sete nangai ke ka hamang ka kole rinai nai tong di norok bataw mahai ke serisa please ke norok comment khai chadi je nai tong nai rok ma koyo gayo ko ka hamang ke no kole yang mix khai kam sete bai ang rokon phanuriya oro ang sete kisar kam ge te pias kisar kha te aman badang kono mosla rok riliya mai ke song chai nei dino rok bo je janai rok le saiman na musuk thok ang ka thok chako amte ke seri cha khang je soybean gangi ko ro thoklo biri ri kham ang thoklo mani 5 minute dok ni bolo ang khol gari re nai kacak khamu phunai ang abono mai mi sung tong ma se yang no khana sing nai mani no kha ske blue ngi tong nai thok ke nai chini aro bu phang blai ba si jakliya no kha busuk ke nai thogi tong color blue ke saja ang khawati phai thak mani bagai ge ko angoro soybean no mun khan soybean kacak khana hari aluk tong khete thokamung haiprang aluk bai sherliya ango bahai ke simi se seri jana mun chongo norok aluk bai ba seri sai nei di thoko nge kha khai norok ani vlog no chaja khana chaja ki tong khang ke norok ani channel no subscribe khai oi ta thangdi please ke subscribe khai di norok ni support nango te like share khai na ta pok di hambai ani vlog no naima bagui